Croeso I chi Studio Radio Cwr Cefn Coch. Dywedwch ychydig gwsym amdano chi eich hun. Wel, Llynos dwi, a dwi'n dod o Llanfrosan, a dwi'n gweithio fel swyddog I Gwerin y Coed. A Gwerin y Coed ydy mudiad I pobl ifanc, neu plant a pobl ifanc yn Penrhyn. A dyn ni gyd yn mynd allan I wneud gweithgareddau awyr agorad. A Catrin dwi, a dwi'n dod o Blaenau Ffestiniog. Maen nhw'n gadael fi Penrhyn bob wsos. Dwi'n swyddog hanes a natur bobl ifanc yn gwaith pwdwr hefyd I Gwerin y Coed. Beth yw eich diddordeba? Dwi'n licio neud lot o bethau cerdded a sgwennu, a dwi'n ffilmio ffilms hefyd, hefo, wel, I fi'n hun, ac efo plant a bobl ifanc. Dwi wedi gwneud rhain Penrhyn. A dwi'n hoffi mynd am dro, darllen penillion, sgwennu penillion am natur weithiau, a dwi'n hoffi ffeindio pethau newydd amdan natur pryd dwi'n mynd am dro. Lle yw eich hoff le? Mae hwnna'n un anodd hwnna. Dwi'n licio, wel, Llanfrosan, lle dwi'n byw yna fo, a dweud y gwir, gyda ni bob dim yna. Ac yma yn Penrhyn hefyd, mae yna ddigon o bethau I wneud does, efo ran mynd am dro. A hoff le fi ydy lle ar enw Cwmorthyn yn Blaenau Ffestiniog, a mae fyny yn y mynyddoedd, a lle ffarmio oedd Estalwm, a wedyn oedd o lle bobl yn chwareli yna, efo chwareli yna, a rwan mae le really cool I fynd am dro neu sgwta. Pa un yw eich hoff daith? Taith? Dwi'n meddwl dwi'n mynd I gerdded bob un dydd Sul yn rwla I fyny'r mynyddoedd. Ac felly, mae'n ormod o ddewis o ran teithiau I mi, de. Fel mae Catrin yn dweud, mae yr honna I fyny Cwmorthyn yn lyflu o daith a ddylsa pawb fynd I fyny I wneud hwnna. Mae hwnna'n special. Dwi'n arwain teithiau cerdded bob wsos, so gen I lot I ddewis o. Ond dwi'n meddwl yr ffefryn fi debyg ydy cerdded o Llanffestiniog I lawr am Cwm Cynfal. A mae'r golygfa fyna jyst yn wych. Beth yw eich hoff o fwyd? Dwi wrth y modd efo cinio dydd Sul. Cinio dydd Sul. A fish fingers, chips a pys. Beth yw eich hoff blanhigyn? Dwi'n meddwl sa rai fi ddeud Cennin Pedr, ia, blodyn Cennin Pedr. A dwi wrth y modd gweld nhw yn dod allan yn y Gwanwyn, achos mae fatha sa rhyw ddechrau newydd lle i'r blwyddyn. A dwi wrth y modd efo ysgawen, coedan ysgawen, am bod fi redi wneud diod allan o blodau, mae'n fendigedig. Beth yw eich hoff greadur? Yng nghi bach I swn i'n dweud. Mae genna gi bach o'r enw Ben, creadur gorau'r byd. Dio. A yn gorau I ydy deryn bach o'r enw Driw Bach. Sut ddaru chi ymddiddori mewn natur a bywyd gwell? Wel, ddes I ymddiddori yna fo, achos pan oedden ni'n blant, o'na 4 o'na ni'n blant, ac y mam a dad yn cicio ni allan I chwarae yn y caeag ar y mynydd. So dyna sydd oedd ni ymddiddori yna fo. Beth yw eich barn ar warchod yr amgylchedd? Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni gyd yn ymwybodol o'r amgylchedd a bod ni gyd yn neud yn siŵr bod ni'n ailgylchu ac edrach wwan hefyd ar sut I ddefnyddio ynni gwahanol o fewn yn tai hefyd. Ia, a dynyddio llai o blastig, prynu pethau sydd ddim efo plastig arnyn nhw, a gofalus beth da ni'n llosgi ar y tân, a fel mae Llyn yn dweud bod ni'n ailgylchu pethau da, cos da ni'n gwastraffu lot o drwbeidio. Pa fath o bethau ydych chi'n neud I warchod yr amgylchedd? Dwi'n meddwl bod pawb yn dechrau adra mewn ffordd, gwneud yn siŵr bod ni'n ailgylchu, fel oedd Catrin yn dweud hefyd, pryd da ni'n prynu pethau bod ni'n neud yn siŵr nad oes o ddim gwastraff ychwanegol, fatha gwastraff plastig, hyd yn oed gwastraff bwyd hefyd, bod ni'n neud yn siŵr bod ni'n defnyddio hwnnw o ran compost ac ati. A gyntaf, ydych chi'n cychwyn gwneud pethau fel yna, bod yn ymwybodol o'r peth. Dwi'n meddwl bod o'n beth da I ni gyd gychwyn gwneud, da. Dwi'n cytuno efo hynna, a dwi'n meddwl bod o'n bwysig hefyd. Unrhyw beth da ni'n gwybod amdani achub ar amgylchedd drwy wneud pethau fel Llyn yn dweud, bod ni'n pasio fo ymlaen I bobl eraill yn neud rhywun peth. Beth yw eich hoff chwaraeon? Rygbi, bob tro. Sgen i'n hoff chwaraeon. Rounders, wrach.
Pwy yw eich hoff awdur? Dwi'n meddwl sa raid i mi ddeud Roald Dahl, achos dwi wedi dechrau darllen I lyfrau fo ers fel dros 20 mlynedd, a dwi dal I darllen nhw ac a cael yr union rhywfaint o fwynhad allan o'no fo. A dwi'n mwynhau Dewi Prysor, cos mae'n sgwennu straeon fel ag y mae hi. Ia? Pwy yw eich hoff fan? Dwi'n gwrando ar lot o fiwsig o'r 60au, felly dwi wrth y modd efo miwsig fatha soul, fatha Sam Cooke a Jackie Wilson, hen gerddoriaeth. A dwi'n mynd I orfod dweud anweledig a Sibrydion, cos oedd aelodau'n heulu'n chwarae'r bandiau yna. Pe byddech yn ennill y loteri? Beth fyddech chi'n neud efo'r arian? Dwi'n meddwl yn syth bin sy'n mynd ar wyliau, ond wedyn, dwi'n meddwl sy'n ni'n licio dechrau siop neu rhywbeth felly yn yr ardal yma, a mae gennau busnes fi'n hun ar hyn o bryd hefyd, a sy'n ni'n licio bod hwnnw'n mynd yn fwy mwyn I fi fedru rhoi gwaith I pobl yn yr ardal yma. A dwi'n meddwl swn i'n mynd ar wyliau hefyd, a swn i'n rhannu chydig bach o bres I bobl dwi'n gwybod sydd angen o ffrindiau teulu. A dwi'n meddwl swn i'n ambuddsoddi yn y gymuned hefyd I weld os oes ar ei fusnes rhywbeth rhaid bobl gychwyn a cael rhywbeth allan ohono fo. Beth yw'r gorau gyndych? Peld yr oed ta rygbi? Rygbi. Oce, rygbi. Tennis ta golf? Tennis. Ie, mae'n siŵr. Tennis hefyd, mae'n siŵr. Chips ta tatws? Tatws! Peth o dweud clwydda, Catrin. Tatws, chips, tatws. Na, mae'n dibynnu pryd. Weithiau sa'n byd gwell na chips, bo fi wrth y modd efo tatws hefyd. Tatws newydd sa'n byd gwell. A menyn, a mynd. Reis ta pasta? Pasta. Reis. Beth yw eich hoff lew? Sorry? Hoff liw. Hoff lew? Coch. Coch. Petai chi'n gael mynd ar rhywun allan am bryd o fwyd, pwy fyddech chi'n ei ddewis? Presennol neu'r gorffennol a pham? Hwna'n anodd. Da ni gorau feddwl an. Swn nhw'n meindio mynd â Donald Duck allan, da? Recres efo chydig o hwyl. Beth efo fita? Dwi'n bod dim tatws, da. Mae hwnna'n un anodd. Ella sy'n ni'n licio mynd ar rywun fel... Dydwch Elvis Presley neu rywun fel lai, ia? Rwy'n efo hanas gofawr iddo fo. Pwy yw eich arwr a pham? Swn i'n deud 9, achos o'n i'n meddwl y byd o'n i pryd o'n i fach, a dwi dal yn rwan. Ie, swn i'n mynd am yn had, cos ar efo dysgu gymaint I mi am bywyd a sut I bwynhau. Diolch o fawr I chi am rando ac ymuno hefo ni yn y gwefwylad. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr I chi.